First of all, thank you very much for coming. I wanted to be here today to be able to talk. I'm sure it was very tough. It's been a tough week for fans and team officials, and I'm very grateful that the media has been patient in this process. Just on a personal note, I'm very saddened and shocked that someone who I'm trusted has done this. 現在進行中の、何があったのかというのをまず、説明させていただきたいなと思います。Obviously today there's things that I'm limited in being able to talk about. I hope you understand. I do have a document in front of me that I will refer to that will detail what has happened. まずはじめに、僕自身は、何かにかけたりとか、誰かに代わって、そのスポーツイベントにかけたりとか、それをまた頼んだり、っていうことはないですし、僕の口座からブックメーカーに対して、誰かに送金を依頼したことももちろん全く、ありません。So I never bet on baseball or any other sports, or never have asked somebody to do it on my behalf, and I have never went through a bookmaker to bet on sports. 全く知りませんでした。Up until a couple of days ago, I didn't know that this was happening. 結論から言うと、彼が僕の、口座からお金を、盗んで、なおかつ、みんな僕の周りもそうですね、みんなに、嘘をついていたっていうのが、結論から言うとそういうことです。Just to kind of just go over the result, in conclusion, Ipe has been stealing money from my account and has told lies. まずはじめに言うと先週末、韓国ですね、僕の代理人に対してメディアの、方から私が、僕のですね、日本のブックメーカーから、僕が、関与しているのではないかというスポーツ博打に賭博について、関与しているのではないかという打診が連絡がありました。Last weekend in Korea, media has reached out to a representative in my camp, inquiring about my potential involvement in this sports betting. で一平さんは僕にこういった取材の依頼があるということをまず、僕には話していなかったし、僕の方にそういう連絡はまず来ていなかったということと、まずはじめに代理人には、一平さんは僕と話して分かったのは、一平さんにではなく、某友人の借金の肩代わりとして、支払ったというふうに、僕の代理人も含めてみんなに話していました。So Ipe never revealed to me that there was this media inquiry, and to the representatives in my camp, Ipe told to the media and to my representatives that I, on behalf of a friend, paid off debt. 説明しました。Upon further questioning, it was revealed that it was actually, in fact, Ipe who was in debt. でそれを僕が、肩代わりしたという話を、その時に代理人に話した。And told my representatives that I was paying off those debts. そしてこれらは全く、全てが嘘だったっていう。And all of this has been a complete lie. 一平さんは取材依頼のことも僕にはもちろん、その時伝えていなかったですし、代理人の人たちに対しても、僕はすでに彼と話して、彼と話してコミュニケーションを取っていたっていうことを、嘘をついていました。So Ipe obviously lied about, basically didn't tell me about the media inquiry. 僕もそうだし代表、チームですね。けれども、代理の人たちに対しても、つまり僕とコミュニケーションを取っていたっていうふうに嘘をついていました。So Ipe has been telling everybody around that Ipe has been communicating with Shohei on all of this account to my representative, to the team, and that hasn't been true. そして僕がこのギャンブルに関しての問題を初めて知ったのは、韓国での第一戦が終わった後に行われたチームミーティング、の時、試合の後のチームミーティングの時です。The first time I knew about this gambling, Ipe's gambling was during after the first game when we had team meeting in the clubhouse.
そのミーティングで彼は全部英語で話していたので、僕に通訳もちろんその時ついていなくて、全て英語で話していたので、完全には理解できていなくて、なんとなくこういう内容だろうなっていうのはおそらくは、理解はできていましたけど、なんとなく違和感をその時は感じていました。So during the team meeting, obviously, Ipe was speaking in English, and I didn't have a translator on my side. But even with that, I kind of understood what was going on and started to feel that there was something amiss. その時はホテルまで待つことにしてました。Just prior to the meeting, I was told by Ipe, "Hey, let's talk one-to-one in the hotel after the meeting." So I waited until then. で僕は一平さんがその時にギャンブルミーティングの時にギャンブルの依存症だっていうのは僕はもちろん知らなかったですし、彼が借金をしていることもそのミーティングの時はもちろん知りませんでした。So up until that team meeting, I didn't know that Ipe had a gambling addiction and was in debt. で僕は彼の借金返済にももちろんその時も同意してませんし、物件メーカーに対して彼に送金をしてくれと頼んだことももちろん許可したことももちろんないです。And obviously at that point, I never agreed to pay off the debt or, make payments to the bookmaker. でその後試合後ホテルに、戻って一平さんと初めてそこで話をして、彼に巨額の借金があることをその時知りました。And finally, when we went back to the hotel and talked one-to-one, that was when I found out that he had a massive debt. で彼はその時私に、僕の口座に勝手にアクセスしてブックメーカーに送金していたということを僕に伝えました。And it was revealed to me during that meeting that Ipe admitted that he was sending money using my account to the bookmaker. で僕はやっぱりこれおかしいなと思って、代理人にと話したいということで代理人たちを呼んでそこで話し合いました。And at that moment, obviously, it was an absurd thing that was happening, and I contacted my representatives at that point. で話し終わってこれを聞いて僕の代理人もやっぱり彼に嘘をつかれていたということを、初めて知って、すぐにドジャースの皆さんと、弁護士の人たちにその時に連絡しました。So when I was finally able to talk to my representatives, that's when my representatives found out that Ipe has been lying the whole time, and that's when I started contacting the Dodgers and my lawyers. 嘘をつかれていたということをその時に知りました。 And the Dodgers and the lawyers at that moment found out also as well that they had been lied to. そして僕が弁護士の人たちは、これは窃盗と詐欺のことなのでこれを警察の当局に引き渡すという報告を、その時にしました。My lawyers recommended that, since this is a theft and fraud, that we have the proper authorities handle this matter. これがそこまでの流れなので、僕はもちろんスポーツ賭博にはもちろん関与していないですし、ブックメーカーにさっきも言いましたけど送金をしていたという事実は全く、ありません。So, in conclusion, I do want to make it clear that I never betted on sports or have willfully sent money to the bookmaker. 正直ショックという、言葉が正しいとは思わないですし、それ以上のうまく言葉では表せないような、感覚でこの1週間ぐらいはずっと過ごしてきたので、今はそれをうまく言葉にするのは、難しいなというふうに思っています。To summarize how I'm feeling right now, I'm just beyond shocked. It's really hard to verbalize how I am feeling at this point. ただ、もうシーズンも本格的にスタートするので、ここからは弁護士の、方々にもお任せしますし、僕自身も、警察当局の、協力に全面的に協力したいなと思います。And the season's going to start, so I'm going to obviously let my lawyers handle matters from here on out, and I am completely assisting in all investigations that are taking place right now. なので気持ちを切り替えるのは難しいですけども、シーズンに向けて、またスタートしたいですし、今日まずお話できてよかったなと思っているので、今日は質疑応答は、これが今お話できるすべてなので質疑応答はしませんが、これから、さらに進んでいくと思います。I'm looking forward to focusing on the season. I'm glad that we had this opportunity to talk, and I'm sure there'll be continuing investigations moving forward.